Псалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Белэщ. Фи махуэ фӏыуэ ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Щӏыдодзэр Цӏыхумрэ гъащӏэмрэ программэр. Къыдэпсэлъэну, и къекӏуэкӏыкӏэмкӏэ, и лэжьыгъэмкӏэ къыддэгуэшэну къедгъэблэгъащ Санкт-Петербург къалэм дэс Тут Мэмэтбий. Ар куэдым зэрацӏыхущи, модельерщ, бзылъхугъэ щыгъынхэр, хъулъхугъэ щыгъынхэр, абыхэм я зэхэтыкӏэхэр зэхэзыгъэув щӏалэщ. Мэмэтбий, Тхьэразы къыпхухъу, уи ӏыхьлыхэр плъагъуну зыгъэпсэхуакӏуэ укъэкӏуами, дэ укъыдэпсэлъэну зэман къызэрыбгъуэтам папщӏэ, къыдэплъхэм уадэгуэшэну сыхуейт, уи лэжьыгъэ, уи ӏуэхущӏафэ, дауэ уехъулӏэрэ нобэкӏэ сыт уи ӏуэху зыӏут? Фи махуэ фӏыуэ нобэ сыкъевгъэблэгъащ, зэман, фи зэманыр евгъэхьуи, ар куэду хуабжьу си гуапэщ. Сэ сыкъыздэкӏуэжа си къуажэ, сыкъыздэхъуам и дей си ӏыхьлы, си ныбжьэгъухэр слъагъуну, зызгъэпсэхуну сыкъэкӏуащ, гъэмахуэм зы мазитӏ хуэдиз сиӏэти. Си лэжьапӏэр Абы ипэкӏэ щыгъын здаду нэхъ ину Дом мод Петроградский жыхуиӏэм дей абдей сылажьэу щытащ. Иджы си щӏэныгъэр сабийхэм ястыну егъэджакӏуэу сыкӏуауэ Ленинградский государственный университет Пушкин и цӏэ зезыхьэ егъэджапӏэм дей сыщыӏэщ. Сыдоцентщ, зав отделением дизайн костюма. Предмет куэдкӏэ изогъаджэхэр, япэрейуэ макетирование щыгъынхэр, щыгъынхэр макетировать зэращӏ. Ар жыхуиӏэр манекеным дей бохуапэр щэкӏи, иужькӏэ ӏэнэм тыболъхьэжри, къыхыбобзыкӏри, бзыпхъэр абыкӏэ бощӏ. Ар нэхъ йокӏу адрей конструирование жыхуиӏэу кӏэлъыпӏэ захуэм тратхъэм нэхърэ. Сабийхэр фӏыуэ йоджэхэр, я щӏэныгъэр фӏыуэ зэрагъэгъуэт. Абы къинэмыщӏауэ сабийхэм нэгъуэщӏ предметхэрикӏ яджыр. Художникыу къыщӏэкӏми ноби ирилэжьэфыну, щыгъын идынуми идыфыну, конструктор лэжьыну конструктор хъуну, ауэ дэ ди отделениер художник-модельеру къыщӏэкӏыу аращ. Мыдежым дей ди дей къикӏауэ куэд щыӏэкъым. Сэ сщӏэрэ, адрей нэмыщӏ къинэмыщӏ ӏэкӏэмкӏэ дэсхэм областрами, крайрами сэ сыхурэ ахуэдэу щылэжьэну, ахуэдэу куэд нэкӏуэну сыхуейт. Мыпхуэдэу драгъэджащ дэ ди къуажэ щӏалэм мыпхуэдизкӏэ лэжьам, жоуэ. Арщхьэкӏэ ахуэдэу куэд накӏуэкъым, сщӏэкъым, ипэкӏэ нэхъыбэмэ нэхъыфӏт. ӏэщӏагъэр сыткӏэ сэбэп? Бзылъхугъэр къапщтэмэ, хулъхугъэр къапщтэмэ, ӏэпэӏэсагъэм сыт и мыхьэнэ гъащӏэм и дей? Гъащӏэм и дей ӏэпэӏэсагъэм и мыхьэнэр мыращ. Япэрейуэ, щыгъыныр дахэу щыгъын хуейщ сыт хуэдэми, лӏырами бзылъхугъэрами. Ар абы егъэдахэ, егъэбжьыфӏэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэнщи, иджысту гупсэ хэхьауэ хэхьэмэ, удахэу щытын хуейщ, къабзэу, щыгъын дахэ пщыгъыу. А щыгъын жьыпӏэ укӏуэу бэзэрми къыщыпщэхуфынущ, жармыкӏэм къыщыпщэхуфынущ, арщхьэкӏэ уэ уей уэ ухуейуэ уэр щхьэкӏэ ядауэ Щыпщыгъым дей нэхъ гуакӏуэщ цӏыхум уалъагъунуи, нэгъуэщӏ зыгуэрэ къыщӏэхьу уэ уздэкӏуа гуп узыхэтым дей мобы сысейм хуэдэ щыгъ жыпӏэу уи гущхьэ зэбгъэжынущ. Абы щхьэкӏэ ӏэщӏагъэфӏ зиӏэм дей укӏуэрэ ебгъэщӏмэ, ар куэд и уасэщ. Лӏым дейкӏи бзылъхугъэм дейкӏикӏ. Мэмэтбий, лъэпкъыр къапщтэмэ, адыгэм сыт щыгъуи я ӏэпэӏэсагъэр япэ ирагъэщу, бзылъхугъэр дэн-бзэным дихьэхыу щытмэ, ар нысапхъэ хъуну апхуэдэу къалъытэу щыта. Иджы зэманым зыкъызэрихъуэкӏри, а ӏэщӏагъэ куэд къежьа, нэхъ хэкӏыпӏэ ирагъуэтыну, нэхъ ирипсэуну, экономист жыпӏэми, бухгалтер жыпӏэми, мылъку къызыпэкӏуэныр нэхъ япэ ирагъэщ. Мы ӏэщӏагъэм сыт псалъэм къыдэкӏуэу фейдэуэ иӏэр иджы зэманым? Иджы зэманым модельеру ущытын папщӏэкӏэ, абы фейдэшхуэ иӏэщ, сэ зэрысфӏэщӏымкӏэ. Дэ ди университетым медицинскэ мыхъумэ факультету хъуар иӏэщ. Абдежым дей дадейм дадейм нэхъыбэ нокӏуэ. Ныщӏэкӏуэр, зэрыжыпӏащи, бзылъхугъэм дей, ӏэщӏагъэр иӏэу, дахэм хуэдэу, зыхуейм хуэдэу псэууэ, и ӏыхьлыхэр, и нэмыщӏыр, и къуажэгъур, ахэр дахэ цӏыкӏум хуэдэу ихуэпэфмэ, сэ ар нэхъыфӏу къызощтэ. Къыщӏэсщтэр, уи щыгъын умыдыжыфу иджысту, уэ уи щыгъыныр бдыуэ, дахэ цӏыкӏум хуэдэу уэ зыпхуэпэжыр а зыщ, адрей цӏыхухэр бгъэгуфӏэри апхуэдэ къабзэщ. Сэ куэд солъагъу уэрамым дей я щхьэгъусэм я гъусэу, я И щхьэгъусэ бзылъхугъэр дахэу хуэпауэ, и лӏым и дей, и псэуэгъум ейр уэрамым щрикӏуэкӏэ болъагъури, ар бзылъхугъэм и дежкӏэ ӏэщӏагъэфӏщ, а ӏэщӏагъэр апхуэдэу фӏыуэ ицӏыхумэ, а и лӏым зэрызихуапэр абы илъагъунущ. Куэд щыӏэщ. Уегупсысмэ, щыгъыныр яжьыщӏауэ нэмыщӏу, етутрэ зытемыдзауэ. И жьыщӏэбзэм мокӏэ иӏэту, къыбгурыӏуа, къэбырыбу, ахэр зыгъэмынэкӏэ ӏэщӏагъэ зиӏэ цӏыхум илъагъумэ, зо ар къещтэ. Дэнэ щымытами, дэнэ мыкӏуами, дапщэ дунейм темытами, ӏэщӏагъэ щыгъуи ӏэщӏагъэ. Сэ иджысту нобэ къызэупщӏмэ, модельерым нэхъ ӏэщӏагъэфӏ дунейм тету си фӏэщ схуэхъукъым. Адрей ӏэщӏагъэ нэгъуэщӏ зиӏэхэм, нэгъуэщӏ лэжьапӏэ зиӏэхэм ар я жагъуэ иремыщӏ, ауэ сэ апхуэдэу къызобж. Дэтхэнэ бзылъхугъэми, дэнэ щымыӏами, дэнэ мыкӏуами, хэт дей, сэ сцӏыхурэ, и унагъуэкӏи, и нэмыщӏи, тэрэзу, тэрэзу, ахэр ищӏыфу, ахэр зригъэзахуэу щытмэ, ар апхуэдэу сэ къызобжыр, къыщӏэзбжыр, дэ ди ӏэщӏагъэ иджы зэ жызоӏэри, абы нэхъыфӏ щыӏэкъым. Дауэ щымытами, бзылъхугъэ зи ӏэм дыщэ къыпыщ жаӏэу щыта, иджысту унагъуэ ихьэнуми, а зэманыгъуэми иджыстуи йоупщӏ, сыт хуэдэ къызыхэкӏа, сыт хуэдэ и лъэпкъыр, и ӏэщӏагъэр сыт хуэдэ жари. ӏэщӏагъэ ӏей щыӏэкъым, лэжьапӏэ ӏей щыӏэкъым, ауэ сэ нобэкӏэ къасщтэр япэ дыдэ изгъэувэну, дэн дей ар щыжаӏэ, дизайныр ӏэщӏагъэфӏщ, дизайным уеджэмэ, ухуеджэмэ, абы нэхъыфӏ щыӏэкъым. Ауэ адрейхэм Зым юридическэ жеӏэ, зым экономическэ жеӏэ, къызгуроӏуэ, модэ ахъшэ нэхъыбэ къахь, мыдей нэхъ мащӏэ, арщхьэкӏэ дэн-бзэныгъэм куэд пылъщ икӏикӏ абыи урипсэуфынущ, ар лэжьапӏэ пхуэхъунущ. Урысейм уздыхэтым, Санкт-Петербург и дей цӏыху цӏэрыӏуэ куэдым уарихьэлӏэу къыщӏэкӏын, куэдым уадэлажьэу къыщӏэкӏын. Хэт и цӏэ нэхъ къипӏуэфыну, нэхъыбэрэ удэлажьэу, щыгъынкӏэ и зэфӏэлъыкӏэр хуэбгъэтэрэзу хэт и цӏэ къипӏуэфыну? Ахуэдэу цӏыху куэдым ахуэдэу сахуодэ, ауэ къэзбжыфынущ сыхуэдауэ Боярскэм, сыхуэдащ Светланэ Крючкова. Итӏани нэхъыфӏ дыдэу сэ дунейм сытетыхункӏэ сигу къимынэжыну схуэпащ, дауэ щымытми, срогушхуэ, срогуфӏэ. Нэхъ дахэ дыдэу дунейм тету хахауэ Оксанэ Федорова. Абы щыгъын сщыгъар конкурс щекӏуэкӏам щыгъуэ Мисс Санкт-Петербург сэ хуэздащ щыгъын абы. Сэ си щыгъыныр щыгъыу абдежым дей ар къихьэри япэ увыпӏэр къилэжьащ. Угъурлыуэ къыщӏэкӏащ. Угъурлыуэ къыщӏэкӏащ. Абы къинэмыщӏауэ етӏуанэу конкурс Россием щыӏэу щыкӏуэм щыгъуэ и элемент урысу зыхэлъ щыгъынри хуэздащ, адрей щхьэбэху цейри, тэрэзу жыпӏэнумэ, ари хуэздри абдежым деж щыпхыкӏащ. Ещанэу щыкӏуам щыгъуэ апхуэдэ къабзэу къихьащ япэрей дахагъэр. Хуабжьу ди гуапэ апхуэдэ цӏыху цӏэрыӏуэ куэдрэ махуэ къэскӏэ ди нэгум щӏэтхэм я фащэм уи ӏэ зэрынэӏэсар, кӏэщӏу жыпӏэмэ, ди лъэпкъэгъум и ӏэ зэрынэӏэсар. Ауэ иджыри зы упщӏэ пхузиӏэт, уэ бд щыгъынхэм сыт хуэдэ жанр иӏэу щыт? Уэ нэхъ къыхэпхыр сыт, нэхъ пфӏэфӏыр сыт хуэдэра? Сэ япэ дыдэ щӏыкӏэ сыщеджауэ щытащ Зеленчук станицэм Кройка-шитья жоуэ Дом культурэм дей. мазихкӏэ. Абы иужькӏэ Карачаевск седжащ. Абы иужьым институтыр къэзухыжащ Тбилиси. Дэнэ сымыкӏуами, дэнэ сыщымыӏами, сэ си анэр Щӏэтӏыкӏ Бабыцэ. Ар дэуэ щытати, арагъэнщ а си лъым хэлъыр, си анэм ейуэ. Абы щхьэкӏэ сэ дэнэ сыщылажьэми, дэнэ сыкӏуэми, сэ нэхъ си псэм къищтэу щытыр адыгэ элементхэр хэлъу пщыхьэщхьэ бэхуцейхэр. Дэнэ сыкӏуэми ара сэ сщӏыр, япэм сабий щыгъыни сщӏащ икӏи сыхуеджащ цӏыхухъу щыгъынымикӏ, ауэ си псэм нэхъ къищтэр ара. Жанрыр дауэ жысӏэмэ, ну, нэхъыфӏу хэлъ, нэхъ дахэу хэлъ адыгэ элемент хэмылъу зыри сщӏыкъым. Гъэщӏэгъуэну жыпӏаи, нэгъуэщӏ лъэпкъхэм уазэрыхуэдэуи адыгэ элемент хыболъхьэр. Хызолъхьэ. Урысым я щыгъынми хызолъхьэ, нэгъуэщӏ хэт лъэпкъыгъуу дэсми Санкт-Петербург ди деж, хэт сыт хуэзмыщӏми а адыгэ элементыр хызолъхьэ. Икӏи куэдым ягу ирохь жэщ бохуцейхэр е театрым ирикӏуэну, е гупсэхыхьэм яхэтыну, е приемым ирикӏуэну. Сэ сщӏэрэ, къэфакӏуэ ирикӏуэну, хэт нэхъ щӏалэӏуэхэр дискотекэ, псоми хызолъхьэ ди элементыр. Цӏыхухъум яхуэсщӏмикӏ, пщыхьэщхьэ бохуцейхэр здымикӏ бзылъхугъэм я дежкӏэ. Ар езым яцӏыхурэ зэрыадыгэ элементыр ягурыбгъаӏуэрэ? Ар япэщӏыкӏэ си дей заказчик къыщыкӏуэм дей сэ къэрэндащыр къызощтэр, сантиметрыр къызощтэ, дахэ цӏыкӏум хуэдэу меркэ щытесхым дей, абы ипэкӏэ тесхын ипэкӏэ ахэр яхузотхри изогъэлъагъур. Сурэтыр, мыпхуэдэу, мыпхуэдэу, мыпхуэдэу игу ирехьэ. Пщӏы пщӏынкӏи мэхъу, тӏэу пщӏынкӏи мэхъу, абы зыгуэрэ хахыну. Ауэ журнал къызэгуэсхыу мыр уигу ирехьэ жосӏэ зыхуезгъэлъагъукъым. Си ӏэм етхыжри, сэ хузотх зэрищӏыну бохуцейри, езым къызжеӏэ, мыр сигу ирохьыр. Дахэм хуэдэу къыдощтэри, меркэ тызох, меркэ нэужьым и бзыпхъэр сощӏ, конструкцэр сощӏ дахэ цӏыкӏум хуэдэуи, щэкӏыр къыдобзри, Изот мастер-исполнитель зэреджэр, ар згъэхьэзырынуми, япэщӏыкӏэ примеркэ дощӏри, етӏуанэ примеркэм щытщӏым дей ныкъусаныгъэу хэлъыр догъэтэрэзыжри, зэуэ доух щыгъынри дахэм хуэдэу щетӏагъэри игу ирехьри щӏохыж. Мыр сигу ирихькъым, мыхуэдэу мыр хьэ хъун хуея жэуэ дунейм зэрытетрэ си цӏыху слъэгъуакъым иджырикӏ. Си щхьэщытхъуракъым ар, ауэ Си лъым хэлъу, си гур хуэкъабзэу сэ абы сролажьэ, си ӏэщӏагъэм. Мамэтбий, мы иджыстурей зэманыр къапщтэмэ, илъэс къэскӏэ илъэсым уеблэмэ тӏэу-щэ щихъуэж щыӏэ модэр къихьэ икӏыжу цӏыхум щатӏагъэ нэхъыфӏу ялъагъухэм зехъуэжыр. Иджыпсту уэ ущыдэкӏэ сыт хуэдэ пкъым ит нэхъ, сыт иджы нэхъ моднэр цӏыхум къазэрыгурыӏуэну нэхъыфӏу ялъагъу. Иджыстукӏэ мыр моднэщ жэуэ сэ жысӏэфыну къыщӏэжызмыӏэфынур, дэ а модэр нобэ къэкӏуа заказчикым хуэддын папщӏэкӏэ диӏэщ тхылъ Тенденция мировой моды жэуэ илъэситӏкӏэ, илъэсищкӏэ ипэ иту къытӏэщӏохьэ ар. Ахэр къытӏэщӏыхьа нэужькӏэ абы доплъри, дэ ди гум илъымрэ абырэ зэтехуэмэ, аргуэру догупсысри, итӏанэ заказчик къакӏуэхэм дахуодэ идогъэлъагъу. Арыншэу хъунукъым. Нобэ модэ мыр жытӏэмэ, цӏыхум и шкафым дэлъ щыгъынхэр пщэдей дидзыжу хыфӏидзэжынукъым. Нобэ мыр щыптӏагъэмэ, ар къокӏу, модрейр щыптӏагъэми къокӏунущ, е бэхуцейрэ кӏэрэ зэпыплъхьэнущ, е бэхуцей закъуэ, е нэмыщӏ. Нэгъабэ гъуэншэдж цӏыкӏурэ я бынжэр къыщӏэщу кофтэ цӏыкӏурэ зэпалъхьэу щытащ. Ар хъуну, дискотекэм укърифэну, ауэ урамым утетыну нэгъуэщӏу апхуэдэу екӏукъым. Нобэ иджысту модэр зэрыщытыр нэгъабэ, нэгъабэ нэхъ къайкъузэкӏа хуэдэу, нэхъ зэву щыгъыныр я пкъым иуву щытащ. Иджы нобэ зэрыжиӏэмкӏэ, свободное облегание жаӏэ, тӏэкӏу нэхъ, нэхъ быхъуӏуэ къэхъуащ, ауэ быхъу дыдэу щыткъым, я плӏэӏум нэхъ зиӏэтащ. Дамэщӏэлъ, дамэ хъурейуэ щымыт папщӏэ дамэщӏэлъыр щӏалъхьэр. Иджысту я кӏэр кӏэщӏу лъэгуажьащхьэм тетми хъунущ, и щӏагъым нэхъ нэхъ ехауэ лъэнкӏапӏэм къэсми хъунущ, кӏыхь дыдэри хъунущ. Мы кӏэщӏыр модэщ, кӏыхьыр моднэкъым жоуэ апхуэдэу жыпӏэфынукъым. Итӏанэ сыт щыгъуи сигу ирохь, дэнэ сымыкӏуами, сэ жызоӏэ икӏи жысӏэнущ, Демонстрацэ модели екӏуэкӏыу, нэмыщӏ, сэ сщӏэрэ, концерт гуэр щыӏэу зыщӏыпӏэ дажэ дызэгъусэу дыщыкӏуэм и деж. Сэ сфӏэфӏщ икӏи моднэ сыт щыгъуи вакъэ лъэдакъэ лъагэр. Абы цӏыхум цӏыхур егъэдахэр, цӏыхум и ӏэпкълъэпкъыр нэхъ хеш, да, зешэщӏыр нэхъ дахэу мис апхуэдэу цӏыхур щытын папщӏэкӏэ. Иджыри зэ жызоӏэж, мыр моднэщи, мыр щыфтӏагъэ, мыр щыфхыж жэуэ схуэжыӏэнукъым. Щӏысхужымыӏэнур цӏыхум езым иӏэр нобэ зыгуэрэ къищэхуамэ, модрей иӏам къыпилъхьэми хъунущ. И кӏыхьагъти, и кӏэщӏагъти, и быхъуагъти жэуэ кӏэрымысу сыт щыптӏагъэми. Абы къинэмыщӏ, ди хъыджэбзхэр ахуэдизкӏэ дахэщ, дэ ди крайм исхэри, ди республикэм исхэри, псори тэрэзу жысӏэнщи, сыт щыптӏагъэми къекӏунущ. Илъэс щэщӏым нэблагъэу мы ди хэгъуэгум уисакъым, Урысейм уитщ, абдей ущолажьэ. Итӏани хуабжьу сфӏэхьэлэмэт хъуа уи псэлъэкӏэр, адыгэбзэр къабзэу къызэрыбгъэсэбэпыр хуабжьу сфӏэхьэлэмэт, сыту жыпӏэмэ, мы ди ди хэгъуэгум щыпсэухэм Апхуэдэ дыдэу бзэр зыгъэшэрыуи ди мащӏэ хъуа, жагъуэ зэрыхъущи. Сытым къыхэкӏрэ апхуэдэу бзэр фӏыуэ пцӏыхуныр, пщымыгъупщэжыныр, уеблэмэ хабзэри бзыпхъэри фӏыуэ зыбохьэ, абы сыт хуэдэ гупсысэ хууиӏэ? Сэ зэрегупсысымкӏэ, дэтхэнэ цӏыхубэри дэнэ щымыӏами и анэдэлъхубзэр ищӏэн хуейщ. Абы егъэзыгъэ хэлъкъым. Сэ дунейм сыкъытехъуэрэ Хьэбэз адыгэ школ къэзухащ. Сыщеджамкӏэ урысыбзэ седжа, нэгъуэщӏ седжами, сэ сыхуейкъым си бзэ сщыгъупщэну, си лъэпкъым я щэн, я хабзэ. Гуп дызэхэхьу адыгэ хасэ диӏэщ Петербург дежи. Куэдри дызэхэхьэкъым, ауэ дыщызэхэхьэкӏэ дэ ди адыгэхэм я щэн, я нэмыс ахэр зыдохьэр, абы къинэмыщӏауэ ди бзэкӏэ допсалъэр. Сэ дунейм сытетыхункӏэ си бзэр зэи сщыгъупщэнукъым. Сыхуейт адрей ӏэкӏэмкӏэ дэсхэу нэгъуэщӏ къалэхэм, Арсейхэм яхэтхэми я бзэр ящӏэну, зыщамыгъэгъупщэну. Тхьэразэ къыпхухъу, Мэмэтбий, зэман къэбгъуэту къызэрыдэпсэлъам папщӏэ. Фигу къэзгъэкӏыжынщи, нобэ си псэлъэгъуар Ленинградскэ къэрал университету Пушкин и цӏэр зезыхьэм и доцент, Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и сурэтыщӏ, ди хэкуэгъу, модельер цӏэрыӏуэ Тутхэ Мэмэтбийщ. Си нэ щхъуантӏэр псыӏэрышэурэ уоӏуантӏэ. Жумыӏэфу, жумыӏэфу, жумыӏэфу си псэ закъуэ. Жумыӏэфу си псэ закъуэ. Къыкъуэкӏ дыгъэр ар къохьэжыр, сэ пщӏантӏэшхуэм сыдохьэжыр. Жумыӏэфу, жумыӏэфу, жумыӏэфу си псэ закъуэ. Жумыӏэфу си псэ закъуэ. Дунеишхуэм щызизакъуэрщ, мы си гъащӏэр зейр уэ закъуэрщ. Жумыӏэфми, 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 си псэ закъуэ. Жумыӏэфми, си псэ закъуэ. Жумыӏэфми, си псэ закъуэ. Жумыӏэфми, си псэ закъуэ. Фэ федэӏуащ Цӏыхумрэ гъащӏэмрэ программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэ.